Amma bugün Qırımğa kelgen soñ maña uje bir balaban, deycekmendir ta, bir avurlıq keldi. Avurlıq keldi o kompozitsiyalarıma barabar, o yaşayışıma barabar, o istoriyama barabar. Ana, e o işlerniñ episini men birevin tüşte köremen, birevin Şaina kitaplarını oqup, evellik kitaplarını oqup köremen.